¿Sabías que Venezuela es un continente en miniatura? Desde los picos nevados de los Andes hasta las dunas de La Guajira, de las paradisíacas playas caribeñas a la inmensidad de los llanos. Sumérgete en el lago de Maracaibo, cuna del petróleo, explora la misteriosa Amazonía y sus tepuyes milenarios, o navega los caños del delta del Orinoco, lleno de vida y riquezas. Venezuela es diversidad extrema, un espectáculo natural sin igual, con innumerables riquezas naturales por todo su territorio. Si te impresionó, suscríbete para explorar a fondo cada rincón de este paraíso. No te lo pierdas. Pronto subiré videos sobre estos ecosistemas de Venezuela.